Karbi Youth Development Association ningkan throk kepleng ketalon pon. Pini Diphu Rongklarbong along KYDA asong atum pen ningkan throk kepleng ketalon pon. Porphai 12 pen mei cheng ponsi akehai meiphu Mindar Phangcho pen chepahemphu ponlo. Lapen penang an organization pen keklem atum tame chetongdunsi ardi pidun rentilo. Meiphu Mindar Phangcho pen ningje pon ke isi organization amahang pathek ponlo pulote isi society mesen han klempi pon nangji pusi alangli pen ningje pon. Lapen kevangjilang arni tame lo charli osomar atum aphan ta awareness program tame dengpon bomji pusi alangli pen ningje pon. Lapen pu kongchunbang Deben Kro pen kaningje pon ke KYDA asong pen tame penang an ke kesung atum aphan rapdun longlo pusi ningje pon. Lapen cherapdun verji lapen kevangjilang arni tame KYDA asong atum pen kesungdet abangphu atum aphan cherap chetodun verji pusi kongchunbang pen ningje pon. Pini nelitum KYDA ingdeng throk kechok mahang kethek arni katalon abangke, pi apotsi nelitum KYDA mahang abangke nangkok ma pulote, lake nelitum isi khei hamphang aphan kachesong piji mate mena longri longpat aphan kacherai komi aphan nelitum labangso asong abangke nelitum mahang pathek nangkoklo. Labangso amahang pathek nangkok nelitum riso yang aphan aphrang kepadam mate aphrang pachong ponji aphan, riso yang aphan kangthur ponji aphan, riso pen danglok pen priam priam, amkha pen danglok lahai aphrang pachon aphansi, lahai aphrang pachon aphansi nelitum labangso asong nelitum amahang pathek nangkok. Lasi pini ingdeng throk kechok labangso katalon arni nangchili masi nelitum tame pini abangke laso angdeng ateng nelitum tame chiklem pon nangkok. Nelitum asong amahang pathekdet pen pini an ningkan throk plenglo. Laso ningkan isi pen ningkan throk adang atum kopilo khei aphan abang kachesong ta. Lapen kevangjilang apor kopisi khei aphan abang kachesong kachesik dong. Non damtang an nelitum pining an ingdeng throk kechok pen nelitum khei aphan kachesongpi mate rat aphan kachesongpi isi angdeng kopisi non nangle pon. Manang nelitum nangkarju pen ahoklo. Kisuman an ke nelitum konane, nelitum isivet asong kali. Chingrumpet mesi nelitum keklem klem. La priam priam adim aklong alongle phalang mate ime itum a Karbi Anglong alongle same konane chirikep, konane chirikoi, konane chiripho lahai bangso atum kacheraipi dodo. Joborjosti pen cheraipidet lason dodo la mena Karbi alongle same lahai tame nelitum kisuman an a Karbi atum aphan ke nelitum alongle ke nelitum papalongpilo. Lapen non minthing akachesong nelitum hala biar biar hala abangke nelitum det kachesong le nelitum unji kali. Halake nelitum Karbi Anglong arat pen chitu rapet miti ke nelitum hala abang chunche pusi nelitum abangke matha pon. Lasi halaso kachesong lo kami nelitum khei aphansi nelitum keklempi penak apot labangso social lason mahang pathek abangke lasi halaso kachesong lo kami nelitum asong ahin kami nelitum kaita rididing si nelitum do. Rat kemang along ke nelitum kaita. Tapi langsung na longle adui akhoi aputhak ta kachesong pon si. La ta silo pen la isi abang kacharli amukhan atum non kevang aphan oi mi atum aphan kopi step deng pon. Oh, la non kacharli amokha, education amokha abang nelitum arong arong tame nelitum awareness program tame nelitum deng ponji pusi nelitum matha tame non damtang an nelitum dam kedamlo, belek belek arong tame nelitum damlo. Tame non aphrang kevang tame nelitum la riso yang aphan kangthur aphan nelitum ansose nelitum aphrang kapacheng aphansi nelitum bor-i ponpo. Lapen nelitum kaita churi diding si do, uri mi aphan kangthur aphan nelitum kaita aphrang pada aphan ke kaita nelitum rididing si do. Oh, tangte pini nelitum asong pen ningkan throk ni bangso amahang pathek arni lo. Lasi ahokpet lo, ong pen nelitum a-president ta lahai alam than pachini ponlo. Pini ahokpet laso keduk kelak aphan, lapen de adui ahoi, lahai kecherai komji aphan pu pini nelitum ta dojoije, sangjoije, rat apharman kaita nelitum ning aklong pen sisik ding si do. Lapen de kedamtang an sitame nelitum asong ta klangdun. Kaprek kaprek along ta la ahoi adui lapen de pine jati kaprek pen kecharvo ba lason kacherapdun neng pote kaita nelitum chetongdun lapen hala kachetongdun along nelitum kaita lam ardi chipidun. Tame nelitum ahok lo, lam ningjedun plutple ba nelitum non ason media angno ningjedunde tahai. Ta as a nelitum a-president plus nelitum a-members atum inut le inut ke lason at present kachetongdun lason dodo. Lasi ne pini nelitum mo pen itum president ta ningje ahokpetlo, nelitum jasemet pet akemang abang ke rong rup lapente an kecharli atum aphan kachelarji, halaso aphan kali nelitum kabor-i do. Lasi nelitum pini pen nelitum kachesik kachedang do, non ove kimi atum aphan drugs kecho pen chenglok, school dun amen pen nane tetlet, lahai mo pen kachethan chimum dolo, si halaso along nelitum cheroktok pen keklemdunji, a parents aphan kepare damji, lapente labangso school kosonsi kepadunver pen mo kethe keding pamandunji ma, halaso along nelitum kepamesenji aphan kaita cheroktok pen lapente awareness laso kepidunji aphan nelitum kesik dingsi do. Anke nanglitum la kaita asong ningkan throk pleng tanglo pini a. Lasi nanglitum la ningkan throk angbong nanglitum la rong rup mate la ilitum jasemet kachingthur aphan nanglitum lapuson kelang kacharidun lapuson. Ahok alamlo, pini media atum aphan isi choro, laso alam nangkarju apot abang ke, mo het nelitum a president ta thanlo. Ahoklo tema kedamtang an, nelitum song isivet pu nelitum chiputhe un-e, nelitum dak song ko-an ma kedo cherap pen. Pini Piya Dijar pen chenglok, lapente itum emek theklor Diphu town along ahorsi kecharvo, lapente itum a KSA a members aphan nopak pen thudut haso apot tame nelitum dojoije, nelitum arjapdunthip, neli sala jong amatsi nelitum halaso akesung ahut kecherapdunje, hala kephovek abangphu aphan ke medical college alongsi neli amatsi kangdoidunlo, hadak kopi kedorde phophe neli ta kecherapdun abanglo. Pini hala chot kali, kedamtang pen halaso aphrang sitame nelitum lahai kacherap do, kachetongdun do, lapente rong rup ta, komane akesung, komane akeboi do, pute pi pajir dam thekthedet sitame nelitum ilam iki pen ba eraje chepatheklong pen nelitum lahai akerap nelitum an kedamtang sitame nelitum rapdun longlo, lapente halaso akerap ta nelitum ahin pen, KYD ahin pen nelitum pajokdun longlo. Nanglitum la motor ateng pen kemang, nanglitum kemang pen an nang dam laso motor pen mana kichun. Ahoklo, laso motor nelitum an ketokpon ateng pen ahoklo pachun lap un-e, voiphit seta kethekdam long ateng putangte keklem bang akesung nangchethandun pen nelitum keklemdun kepajokdun abang nelitum pini an chetheklonglo. Tame halaso kachetheklongpi apot ma pute nelitum social media along nelitum halaso abang paklangkledet. Suppose pini nelitum an information nangpilo putangte pini nelitum song thom phli dampo, angbarte hala bang akesung along nelitum kachari along plus alangtum kopine an so-arlo along ba sopinso along akesung pusitame nelitum pini an pajokdunlo. Kedamtang nelitum dak alam neli hodamdetlo, lapu Kothalguri pu anat do, pini alangtum dak pu pen kesung, itum Diphu pen amonitlo, hala puna isi akesung nelitum isi thedung kepajokdun. Hala nelitum ning karongpiklo, pini halatum akesung pajokdun vanlo. Hala pen ako akaprek vangthulo nelitum non laso adunthu ta nelitum alangtum akesung thedung nangpajokdun tha pu. Pini nelitum team hoi pen halatum along ta laso akesung pajokdunlo. Lasi non ephrang kevangji an ta pini la kecharli chot kali, pini ladak hemtum hemphang lason kesung keboi do, halaso along ta nelitum kacherapdunji aphan lapente nelitum halatum along kesung kepajokdunji aphan pini nelitum hoi chot ta kali, nelitum la social organization plus KSA atum aphan tame chohang pensi nelitum halahai akam ba halaso akesung nelitum pajokdunji.